Salom, horas madihita saluhutna. Adorang so tapuka pertanyaan tadi bornginon, hujahaho kami majo susunan acarana. Na parjolo, maredes yan buku ede nomor 640 ayat sada rodi 2, na paduahon potum, na patoluhon epistel sian Jesaya 63 ayat 10 sada rodi 14, na paopaton maredes sian buku ede nomor 417 ayat sada, na palimahon jamita sian Galatia 5 ayat 10 sahat rodi 26, na paonopon maredes sian buku ede nomor 102 ayat sada rohot 2 huhut papungu pelean, na papituhon tangyang pelean dohot pasu-pasu. Adorang sota mulai pertanyaan martangyang nahoho mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 640 ayat sada dohot 2. Aholongon siang gijang lasli roha nahoti upali asini roha sai bongoti rohani Jesus nago asiroha dohot haholongoni bain malua bain matua aminatahutani lehon todi haholongon tu paroha nabojo baga-baga adameon sahat baik Tuhamion Jesus Alpha na Omega bonani haporsean sai padauma akadosan sai palua Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu rohana ibaru, dohot todi na ibaru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan, jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna, ahu do mabahesa asa marparangi hamu di bagasan akapatikku, aka uhupu pe radotan muna jala patupaon muna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohani akan naporsea di hatam, marhite-hite todi porbadia, sai buhai marohanami asa ture parohaon nami marhite-hite todimi, asa toktonggok dame rohanami makalason hagogoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Epistel dihita di bornginon, ima nanienet sian buku Jesaya 63 ayat 10 sada rodi 14 lauson man nagabe jamita tu ari minggu na nengro tajahama marsikat soring.
Jala di ayat paupaton, pasapulo paton anon rap mahita majaha. Alai setoktongdo anggo ibana marningot di bangsona uju di ngolu ni si Musa di akaari narobi. Alai anggo naung di dok nasida, di dia do ibana naung mabuan nasida nakok sian laut rap dohot parmahan ni perduaan ni biru-biruna, di dia ibana marsagihon todina nabadiai tutonga-tonga nasida. Ise ibana na manugu si Musa marhite sian tangan hamuliaonna naung patolak aik di julu nasida laho mabahen barita na saliling-liling na. Ibana na manugu nasida mamolus akapusat songon hoda di adaran dangdung tartuktuk. Songon pinahan na tua turura ditugihon to dini Jahoba nasida tuhasonangan. Songonipe ditugihon ko bangsom asa mabahen guarmu marmulia. Ido sahatna martua ma akan natumangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 467 ayat sada. Asini rohammu puji Allah Imaiya soro aku gabe soranganmu ingananmu rohanani tondimi martangiang mahita. Asini rohama dihamu dohot dame nasia debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamu aka amanami dohot inanami maradu sudihita napungu di partangiangata di Bornginon atikpe tapatupa di bagastabi hatani tuhata nagabe jamita di hita ima nadi enet sian surat ni Apostel Paulus tu Huria Galatia di Galatia 5 ayat 10 rodi ayat 20 onom. Galatia 5 ayat 10 rodi ayat 20 onom. Hujahama dihita songonom mahatani tuhata. Alai oddo hudok marguru tutod di mahamu marparange. Unang pasautamu hisap-pisap ni daging. Aina maralohotod dido sakap-sakap ni daging. Jala maralohod daging ido sinakap ni toddi. Nama siaload do asa unang dipasaw tamu pinangido ni rohamuna. Alay mo lo ditugihon to diihamu dang ginonggoman ni patik kamu. Alay tadap do parulaw ni daging ima permainanon, hahodaron, pargado buson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahi-tahion, bunuh-bunuh, parmabuhon, haormuson, jala akan nasumatusi. Naung hupabuan na julu tuhamu, songonido nang nuaing.
Dang tianon ni akan mangulahon sisongoni harajaon ni debata. Alai aka odo parbue ni toddi, holong doho las ni roha, dame doho labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon dohot hatomanon, dang maralo patik dopak akasisongoni. Alai akan nagingunonggoman ni Kristus Yesus, di parsilako do daging na rap dohot akahisap-hisap dohot sakap-sakap. Ia dung di pangulu to di hita, ta parangehom ma to di. Unang ma tayahi hasangapon na rumar, unang masiasapan manang masi latean. Ima hatan itu hata. Di hamuaka dongan saha porsiaon di bagasan guarni tuhata Jesus Kristus. Molo taida di Alkitab turpuk jamitata dibaen dalam perikop hidup menurut daging atau roh. Hidup menurut daging atau roh. Alai molo taida di Bibeli di bagasan sada perikop do dibaen mamukasian ayat sada rodi ayat 20 onom. Lapatanna akamang dohot tamuinang nasa bidui bidu 5 di bagasan perikop akanaung pinalua duhita. Kemerdekaan Kristen molo di hata Indonesia di dok. Toho hala Kristen ima akanaung pinalua ni Kristus. Dimerdekakan Kristus. Molo didok malua manang merdeka berarti bebas. Lepas. Tentu suku-sukuna kamang dohot tamuinang maluasia dia hita. Ai adong nama perbudak kita, adong nama perhatobak kita. Asa didok rupani naung malua dohamu. Merdeka. Akamang dohot tamuinang molo didok adong na memperbudak kita alusna adong. Alai dang jolma. Songon bangso Indonesia rupani dijajah halak bulada dohot halak Japang, halak Jepang. Anggohita dang jolma na menjajah manang nama perhatubak kita. Nama perhatubak kita ima dosa. Manusia itu telah diperhamba, diperbudak oleh dosa. Alai mau lihat ma di Tuhan Yesus naung paluaho kita sia dosai. Alani macai gomos do dido Apostel Paulus di ayat 10 tolu molo di hata Indonesia hujaha, tetapi janganlah kamu mempergunakan kemerdekaan itu sebagai kesempatan untuk kehidupan dalam dosa. Gabe perbuciran disibuk, jangan. Unang tapake halua ini, jangan kita pakai kemerdekaan itu menjadi kesempatan untuk kehidupan dalam dosa. Buasa pola gomoson di paingoton aposteli. Hamu akamang dohot tamuinang, ala olodo dung malua satabi gabe manuda. Setelah dilepas, ya jadi leluasa bahkan kebablasan. Merasa sudah bebas, ya suka-sukanya. Dan orang yang sudah bebas bisa kembali ke kehidupan yang lama. Bisa kembali lagi kepada kehidupannya yang lama. Dak pula dao contohna rupani ima akan napinalua sian hurungani, sian penjara, sian LP.
dang jaminan 100% dung malua nasida gabe manusia baru. Ndah. Bisa saja penyakit yang lama itu kambuh lagi. Boy do muse gabe manudah kambuh penyakitnya. Berpotensi untuk kembali kepada hidup lama. Alanido macai gomos dipaingot apostol Paulus di bagasa turpukon nakidia 10 tolu unang gabe dipakai kesempatan ini karena dia sudah merdeka, karena dia sudah bebas, lalu kemerdekaan kebebasan itu dipergunakan untuk kesempatan melakukan banyak dosa. Tidak boleh. Jangan. Atik boha songon hatani dei gabe di saya didok rupani aku masih seperti yang dulu inna. Aku masih seperti yang dulu. Jadi nang penaung melua ibana alai yang go pangalahona tong do songon nalilingi. Kemasan baru tapi tetap lagu lama. Karena itu Rasul Paulus mengatakan bahwa kita sedang diperhadapkan dengan dua kehidupan. Jadi orang yang merdeka itu sekarang diperhadapkan dengan dua kehidupan. Dan keduanya saling berlawanan dan saling bertentangan. Tidak ada hubungan yang satu dengan yang lain. Saling bertentangan dan saling berlawanan. Artinya bahwa hidup yang satu bukan lanjutan dari hidup yang satu lagi. Gak ada hubungannya, kata Paulus di dalam nats yang kita baca yang menjadi khotbah malam hari ini. Dia mengulu naduai, na parjolo didok hidup menurut keinginan daging dan yang kedua hidup menurut keinginan roh. Idu asa hudok nakid digijang molo di Alkitab didok di sinak keningan hidup menurut daging atau roh. Jadi orang yang bebas, orang yang merdeka itu sekarang diperhadapkan dengan dua kehidupan itu. Kalau tadi dikatakan saling bertentangan keduanya dan berlawanan, mana buktinya? Dan apa beda kedua hidup itu? Saudara-saudaraku yang terkasih, yang satu dikuasai dan dikendalikan oleh kekuatan dari dalam dirinya, yaitu hawa nafsunya, keinginan yang tidak terkendali, hagio ni pamatangna. Itu satu. Ima hidup menurut keinginan daging. Sedang yang satu lagi dikuasai dan dikendalikan oleh kekuatan dari luar dirinya. Jadi ada kekuatan dari luar dirinya yang menguasai, mengendalikan hidupnya. Yaitu Roh Kudus. Molosongoni bohado benota mendeteksi, bagaimana kita mendeteksinya? Gampang. Karena itu mari kita perhatikan dari ayat 15, ayat 19 sampai ayat 21. Macai takas do didok disi alai hujahama di hati Indonesia, inilah hidup menurut keinginan daging. Yang pertama saling menggigit masih haratan. Yang kedua saling menelan masyalangan. Jadi molo sesama hita masyalangan dope, ya itulah hidup menurut keinginan daging. Molo masih haratan. Jadi halak Batak sipata molo madok friend. Jadi gabe friend makan friend. PMP dongan nape yalang. Saling membinasakan
masih leksean di dok. Lalu percabulan, kecemaran, hahudaron, hawa nafsu, penyembah berhala, hasipelebeguon, sihir, perseteruan, permusuh-musuhan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percideraan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan lain sebagainya, dohot akana asing. Jadi saya catat di sini ada 18 ciri-ciri hidup menurut keinginan daging. Jadi selama yang 18 ini masih ada, ya hidupnya masih hidup menurut keinginan daging. Sedangkan hidup menurut keinginan roh adalah hanya 9. Dan ini sering kita baca dan sering kita tuliskan, bahkan di rumah mungkin sudah kita bingkai ini. 9 buah-buah roh. Apa itu? Yang pertama kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Jadi tabereng nak kiningan 10 maralo tusia. Molo tadok bohado bainota membedahon jolma na mangulu di bagasa daging doho jolma na di bagasa todi ido. Jadi molo saya dong dope iri hati, adok kedengkian dan lain sebagainya, berarti kita masih hidup menurut keinginan daging. Alai molo nunga tinggal nasiai nak kini ngaperbueni todi ima tadana. Jadi bukan berarti ngomongnya puji Tuhan, haleluya. Dikit-dikit, haleluya Tuhan, Tuhan, bukan. Siap perbueni todi ido, tadaon jolma naung mangulu di bagasan todi. Sekarang tinggal bagaimana kita hidup. Apakah kita mau dikendalikan oleh keinginan daging? Atau dikendalikan oleh Roh Kudus? Jadi ala naung bebas dohita nakiningan, naung merdeka dohita, ya kita bebas juga menentukan. Kita mau dikendalikan oleh keinginan dari dalam diri kita, atau mau dikuasai, dikendalikan oleh Roh Kudus. Orang yang dikendalikan atau dikuasai oleh Roh Kudus akan mengubah warna hidupnya. Dan bukan hanya itu, bukan hanya mengubah warna hidupnya, tapi mengubah daya gunanya menjadi berdaya guna. Berdaya guna bagi Tuhan dan bagi sesama. Ibarat vitamin akamang doho tamuinang molohia tapa masuk vitamin manang suplemen tu aik di galas air putih lalu kita celupkan vitamin itu atau suplemen itu melarut menyatu dengan airnya. Apa yang terjadi sesudah melarut? Air itu yang tadinya putih, kalau vitamin itu yang kita masukkan warna merah, air itu akan berwarna merah. Kalau kuning, air itu akan berwarna kuning. Dirubah warnanya. Begitu dia berubah, melarut, lalu kita minum, rasanya bukan hanya rasa air tawar lagi. Air itu sudah berubah, warnanya berubah, dan rasanya pun sudah berubah. Sesudah melarut di dalam tubuh kita, kita pun semakin bergairah, kita semakin bersemangat. Karena yang masuk itu sudah menjadi vitamin. Songoni doto di bagasan nguluta, molonunga mangula ibana, diubah do warnata. Jadi molarok tabigi di berita manang video tarboto do hala Kristen sian ugamona asing, siap buhina inna tohodoi. Molo ama dok tohodoi. Orang Kristen itu wajahnya bersinar.
bukan seperti yang dituduhkan dia itu. Maksud saya, yang saya setuju, ya warna kita berubah dan berbeda. Dangalan na mga lang bisa da bidua daw. Dang adok hubungan nito si. Adok kya madok rupa ni molo sering mga lang bisa da. Gabi songon bisa da nadak tohoy. Dang adok hubungan nito si. Orang yang sudah hidup di dalam roh dan dipenuhi dikuasai oleh Roh Kudus akan mengubah hidupnya. Gabe berdaya guna ibana, mengubah warnanya, mengubah rasanya. Kini dia menjadi air yang bermanfaat. Jadi songon air nak kini ngani, songoni manang nguluta. Hidup orang Kristen yang sudah dipenuhi Roh Kudus akan berubah, akan mengubahnya menjadi berbeda dari hidup sebelumnya. Ido natahalacon di Minggu Pentakosta. Jadi dakola seremonial molo Pentakosta Minggu haroro nito di porbadia, hasa saur nito di porbadia, molo naung tutu saur to di itu hita. Tarida dui sian ngulu siganu pare. Tarida dui sian pangalahona. Tarida dui sian nakapabahenana. Ay molo gabe marholong ni roha jolma, todi idu na mangajari hita. Molo sabar hita, benget hita. Adok siya nakiningan parbuin ni todi. Ido. Dak siya dirikwi, todi idu na mangajari yaw. Idu na majuju yaw. Alania kabang dohot tamuinang margugu mahita. Pinarguguan ni todi porbadiai. Tajakon matodi i mengubah hidup ta. Asa gabe ngulu na marguna. Dina humalia kita marguna di julu ni debata. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala lopokon tu bagasan rohanami. Asa marurat marperbue, maperbuehon perbue na dinggan, perbue na tonggi. Pasu-pasu parsauran nami. Pasu-pasu aka pertangyangan na hupatu pahami di bagas nami be. Pasu-pasu ruasmu siada dana name metro di nama godang. Asima roham dihami, marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 102 ayat sada dohot ayat 2 laus tapapungu ma peliata. Oto di parbadiai bongoti rohanami be rosipati uroha sodang sian surgoi sodangi rohanami be tuhalalas ni rohan asa masa patu pangon pinodahon nihatamu sai Tuhan
sude parohaon atuaon lehonon si puji Tatangiakon ma pilihat tatua dupan di debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihan non, pati bulhon harajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punaharajaon, doho taguguon, rodi hasangapon saliling ni liling na. Amen. Didongani asin ni rohan itu hata Jesus Kristus, dohot holong ni rohan asia debata mata, dohot parsauran nito di porbadia mahamu saluhut na. Amen. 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 Oras marihita saluhut na kamanami dohot inanami, molo tungadong akasi panganot taparade, rak mangatom mahita dohot anggota keluarga tabi, jala toktong ma jumulo martangiang. Horas marihita.